caldo, gente, sea en verduras, sin nada, pero es pura llama. Yo creo que puedo vivir comiendo cada día eso. Tal vez para otros no pueden ser ricos, gente, porque pues ellos nunca han probado. Pues yo nací y comí esto, gente, imagínense. En la barriga comí esto. En Bolivia, ay no, gente, carne de llama no come todo el mundo, solo comen carne de vaca todo el mundo. Carne de llama solo comen los millonarios, ¿me entienden? Como nosotros.